Ҫӗнӗ ҫулсем сарасси тата юсасси ҫак ӗҫсен калӑпӑшӗ ҫулсеренех ӳссе пырӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама наци проекчӗсем те пулӑшмалла. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче паян ҫак ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Ҫул-йӗр сармалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пур ҫула та туса пӗтерсе йышӑнма ӗлкӗрмелле. Кӑҫал республикӑра 100 ытла ҫухрӑм ҫул юсанӑ. Чӑн малтан пӑтӑрмахлӑ вырӑнсенче йӗрке тума тӑрӑшнӑ. Ҫулсен пахалӑхне лайӑхлатнипе пӗрлех автотранспортпа тата ҫуран ҫӳрекенсен яваплӑхне те ӳстермелле. Кунта видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарни аван пулӑшать. Вӗсен йышне пысӑклатсах пымалла. Михаил Игнатьев ҫитес ҫулхи ҫул-йӗр ӗҫӗсем пирки паянах шухӑшламаллине каларӗ. Хыснари укҫа калӑпӑшӗ паллӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама ҫитес 5 ҫулта 20 миллиард тенкӗ ытла усӑ курма май пулӗ. Тӗп объектсене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Эппин, ҫул уҫӑ.